Rau kiag na. Muab siab liam no. Ub sab. Tsis nrau. Tsis nrau. Nrau tshav, yuav nyuj nrau tshav, nrau tshav, nrau tshav. Tuaj, muab pas muab rau tuaj. Nrau tshav. Ntuj tau ntshai rau aib pem, aib pem tswg los ces yam. Tus tod yog siv los tag ces yog tom no tsa tawg hlo, mus tuam los npaum no. Tej tod yeej npaj nrau no. Khwv ib kub. Luag ntxhi ces tas os. Thev no muaj twg saib ntev os. Yog khub tas lam thev no seb. Yam dub dub, dub dub. Thev tiag tiag, yog. Tiag tiag. Tus pom lub khwv. Ceev faj lawv twb dhia sab saud los lawm. Lub khwv ploj ntais, yus saib na. Kuv hais los, yog rau tub xa kwv los kuv twb muaj siab has. Neb zoo tshav xwb, neb zoo tsis laib cas na.